Phaisalo Rajkini Murasing achomsa stroke wngwi sakhamya wngwi kwlainaino sakham nogo thangwi berainaikha TWF ni adongjwk song. Aswk bini logio tongkha TWF achukphang Manihar Debbarma tei social worker Sibanjali Debbarma no khobwi TWF ni tei kubun adongrok. Aswk Donpur Assembly Constituency Dosrotbari ADC Village ni bisingo khobjak TWF ni Manikya Enclave o program no twiwi awaimung tongmani jorao stroke wngwi sakhamya wngwi kwlainaino sakham nogo thangwi berainaikha TWF ni adongjwk song. Aswk bini logio tongkha TWF achukphang Manihar Debbarma tei social worker Sibanjali Debbarma no khobwi TWF ni tei kubun adongrok. Hambai. Chwng tini belai kheno at kaisa kha khammani kok khobor khnaui miyao chwng khobor mankha, social media tai chini takhuk David Murasing bo chwngno ano personal call khai bo saka, WhatsApp o message rohorkha. Ang bo kwbangma samungo gwdal tongmani bagwi naijakya wngwi ulo horo nai bo bai kok bo salaikha. Chini Donpur Bidhan Sabha ni bisingo khobjak, tamse wngkha omo wngkoni VC ni bumung hwnkha, kaisa VC ang pogwi tongkha, sorry, nakardi. Chini bukhuk Rojokini Murasing. Bo tini chini kaisa program tongmani, TWF ni Manikya Enclave o, abo postpone wngkha, bo abo o meeting o borok tubunani bagwi organize khainani thangtini o at kaisa stroke wngwi kwlaiwi bo tini Melagor hospital o kwlaijak. Hwnkhe bono chwng khobor manma logi logi no chini TWF Central Committee ani logi tongo, ang president, ani logi o ani GS khoroktham, chini bukhuk Urmila, bukhuk Sibanjali, bukhuk Energy Devi Tripura, tai Sipaijala district ni district president, bukhuk Rupa. Borok no tubuwi ang oro visit khainani, tai bono nainani hwnwi phaikha. Chini bukhuk Rojokini Murasing no, bo tabuk susto no tongo, kaham no tongo. Chwng bono chini je mantwi kisa chubachu bo riphaikha, tai chamung bo kisa bono phol rok chwng riphaikha. Chwng obono kaisa message rinani muchungo, jotto jekunu amchai wngthun, jekunu Bidhan Sabha ni wngthun, chini bukhuk chwng at kaisa sori hamya rok phano wngkha, jekunu apod bipod, hamya chaya wngkha hwnkhe chwng thangwi tongo, nai tongo, chini bukhuk chwngno chwng joto sombhob chwng thangwi chubai tongo. Uskang ba haino chwng thangkha Belonia o kaisa gang rape o chwng thangwi aro bo chwng aboni bagwi bo chwng justice naikha. Obo hai kheno robo romjakkha. Obo hai kheno chwng TWF sob somoi no chini khunju o khobor sokphaima logi logi no chwng phai naiphaio, tai boni bagwi chwng chobao ongkhorwi tongo, samung khlai tongo. Bureau Report, Chini Khorang.